Lero pa Nyasa VoiceBox, a Captain Bones akulankhula kunena kuti chipani cha United Democratic Front, UDF, chikupanga ndale zaumbuli. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti nchifukwa chani a Captain Bones akunena kuti chipani cha United Democratic Front, UDF, chikupangatu ndale zaumbuli. Yeah, pakanali panopa simungampeze wa DPP akunyoza UTM, simungampeze wa UTM akunyoza DPP, simungampeze wa AFORD, wa PP olo wa Nankhumwa akunyoza UTM olo DPP. Amene akunyoza DPP ndi UTM ndi wa UDF padakali pano. Ali ndi mkwiyo wake wake umene iye ali nawo chifukwa kuti UTM ikupanga align kwambiri ndi DPP, chimene cha UDF chikuwanyasa, chimene amayembekeza kuti mwina mwake UTM ikhala pa ubale ndi iwowo ndi anthu ena, tilimbane ndi MCP ndi DPP. Zimene amayembekeza a UDF ndi zimenezo, cholinga choti iwowo akhale patsogolo, pamene ndale zake zomazionetsera kuti ndikhala patsogolo ndine zimakhala zinthu zovuta. Mission imene imafunika apapa yongonena kuti a UDF akudzipanganso opposition, kumalimbana ndi opposition ku opposition, ndale zaumbuli zimene ikupanga chipani cha UDF. Nde pali masapota a UDF sakudzionera kuti chipani chawo ndi akuluakulu wawo achisamutsa mu opposition nkuchipititsa mbali ina ya opposition, nkumalimbananso ndi opposition, chonsecho atafuna kulowa mboma, imene ikuonetsa kuti UDF ili pa mission yongofowoketsa opposition imene idakali pano payi, ncholinga chonena kuti MCP ipatsidwe mpata. Panopa simungampeze wa MCP akulimbana ndi UDF, chifukwa MCP akudzionena kuti wa UDF chimene akufuna sichikudziwika, ngosokonekera. Ndi a MCP wa UDF alibe naye ntchito, nchifukwa apanga focus kwambiri. A MCP apanga focus kwa UTM, iya UTM yatha, iya zatani, izi ndi izi, cholinga funa kugwetsa anthu ulesi m'maganizo ndi mayang'anidwe ndi mavotedwe ndi malondoledwe. Panakali panopa chipani cha MCP chili ndi minus daily, chilibe plus. Chipani chimene chachita plus mavoti ba anthu ochitsatira ndi UTM yo ndi DPP. Ndi chimene sichikusangalatsa MCP kumbali ya UTM ndi UDF, sakukondwa ndi UTM pogwirizana ndi DPP. UTM ikanakhala kuti ili payokha, a UDF analibe nayo ntchito yomalirukwana, koma poti ikupanga ubale ndi DPP, chimene chikubweretsa chikayiko chonena kuti iwowa ndi MCP zoti angalowenso mboma nzokayikitsa, chifukwa akudziwa bwino ponena kuti iwowa DPP adachita alliance mu nthawi ya Bingu wa Mutharika, ati amchotse Bingu wa Mutharika pa mpando pa section 65. Adachitatu mgwirizano, president ali John Tembo, adaluza. MCP idaluza itachita alliance ndi UDF. UDF inapanga alliance ndi DPP nthawi yapita Mutharika kangati, adaluza, chimene chikupereka chithunzi chonena kuti UDF ilibe ntchito, ilibe mapulani, ilibe kuthekera kwina kwa aliyense kopangitsa wina kuti ayende nayo mkuwina. Inapanga alliance ndi MCP, idaluza nthawi ya Bingu. Inapanga alliance ndi DPP yapita Mutharika, DP idaluza. Ndekuti ilibe tsogolo. Ndiye panopa Chilima anabwera 2014, anawinitsa apita Mutharika, DPP adalowa mboma. Chilima anachoka ku DPP nthawi yapita, DPP idaluza, MCP idawina chifukwa cha Chilimayo. Ndiye panopa wachokako, UTM ija yabwereranso ku DPP, ayendera limodzi ngati abale awo, chimene chipangitsenso DPP mgwirizano ya UTM ngati angagwirizane kuti awinenso alowe mboma. Ndi MC UDF ikakhala ikudziwa kuti ife ndife tilibe phindu, ikuzidziwa zimenezo, nchifukwa ike kulimbikira zinthu zopanda ntchito. Ali ku opposition koma kulimbana ndi opposition anzawo.